Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ready stock bosku, knalpot Creamy original Yogyakarta, special engine untuk Yamaha Air King 135cc 2 tak. Tipenya 3v3 RM kompetisi stainless. Ini emboss logo laser Creamy original Yogyakarta bosku, sudah tertera pada bagian perut knalpot Creamy original. Untuk pengelasannya sudah menggunakan las argon full charging bosku, dan ini emblem Creamy original Yogyakarta 100% asli. Buat yang minat silahkan bosku bisa langsung di order. Untuk info pesanan sudah tertera pada bagian deskripsi di bawah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.